Azril Askia liburan ke Gunung Kidul Yogyakarta. Tujuan utama kita ke Pantai Baron. Di sini ternyata sekarang udah berubah ya. Dulu yang pinggirnya itu banyak payung-payung untuk bersantai, sekarang itu untuk laguna, kapal-kapal nelayan parkir di situ. Tapi tenang aja, tetap cantik, tetap bagus. Di sini kan ada dua air laut asin dan air tawar. Untuk kita mau ke air laut, kita bisa nyebrang pakai kapal nelayan. Per orang cuma 10.000, bisa sepuasnya.